Ini adalah proses pembersihan sampah di pantai. Banyak cara untuk membersihkan pantai, salah satunya menggunakan well loader. Sampah kiriman di pinggir pantai ini sering terjadi ketika musim penghujan tiba. Maka dari itu, pembersihan dilakukan dengan menggunakan well loader dan truk sampah. Pastinya untuk menjaga para wisata domestik atau asing nyaman datang ke pantai. Well loader bolak-balik hingga dikumpulkan menjadi satu untuk diangkut ke dalam truk. Sampah yang terkumpul dipilah, kemudian yang bisa didaur ulang akan dibawa ke induk ban sampah. Sampah yang tidak bisa didaur ulang akan diangkut ke TPA. Well loader atau mesin angkut untuk mengeruk sampah ini adalah mesin alat berat yang digunakan dalam konstruksi untuk memindahkan atau memuat material seperti tanah, batu, pasir, puing-puing pembongkaran. Berhubung sampahnya banyak, untuk mempersingkat waktu, maka pembersihan pantai ini dilakukan dengan well loader. Bagaimana proses pembersihan sampah di pantai dengan well loader ini?